teman-teman, aku akan unboxing obat, teman-teman. Ini fungsinya untuk sakit flu, teman-teman. Kegunaannya diminum 1 hari dalam semalam, teman-teman. Kalau kalian sakit atau beracingan, ini kalian mau tahu isinya, teman-teman, ya? Ini aku buka, ya. Ini dibuka, teman-teman. Ini obatnya, teman-teman. Kita buka nih, teman-teman. Ini obatnya, teman-teman. Bisa flu, racingan, teman-teman. Ini suratnya nih, teman-teman. Ini juga ada sendoknya, teman-teman. Kayak ini. Kita harus tuangkan saja begini, teman-teman. Begini terbuka. Makan bibis, teman-teman. Terima kasih ya, teman-teman, sudah bayangkan Nabila. Lihatnya, ya. Jangan lupa kalau kalian sakit minum obat ini, teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.